Aya. Salamu alaikum, Bassam. Kheri na ungofu, na zirene heni mbaba nurjenda, inshallah. Mfumontsi ndjema ya baraka, eni mbaba hanu wadjihundrao mwana Mkomori, ngamdjuwa uka usiku hama leo, leo usiku mashuhur, harimwa le twaifa lahatru, ukaya unu usiku wa ulevi, ngamdjuwa ukaya owendji wo walevi wa ngoma, owendji wo walevi wa mashuhuli mbali na mbali, bali owendji wo walevi ne utamaduni wa Komori wa kihatru. Ebe nge usiku hama leo, wo ndo usiku yokaya owendji wo uka harimwa ledezo izo, ilo liwaleze harimwa usiku hama leo. Ebe nge nganibushiriyo kheri na ungwana, eni mbaba hanu ikao ngwadjihundrao mkazi Mkomori, riaminiyo ukaya ye mwanadamu wandzo le twaifa lahahe, ye mwanadamu wandzo utamaduni wahahe, inshallah. Tsirenge shabaha shinu nifanye live inu, makswada ya kihangu, ye mndru yokaya mi upveha message. Message, ngamuaminiyo uka ze message, ko mi uzipveha zo waswili. Ukaya ngazibaki pvanu. Eni yashinda hapviri ha ngodjo haono ze message razipveha, ebe nge Mngu djo djaaliya, rikena mwa hata hale, rike wandru ukaya, ridosana, ripveha ze message. Handani, harimwa etarehi ya Komori, harimwa e karne rilo nayo. Wakati wa hale rikahishiya ukaya wendji waho mzalihano, waho wazee wahatru na wadjomba hatru, wowo kwadjahana madati ya mzalihano. Sha wahana événement yokaya wazalwa e makati yaheze mbe, wazalwa e makati yaheze mpundra, wazalwa wakati waheze mbe. Iyo maha, zaidi ya maha shihwi yalawa ho dingoni iho, yaripvira ho dingoni, yoka si Wakomori rifaliki hosoni rende sha si Wakomori ngaritsi mwenda no redjeziwa maha shihwi zaidi yo dingoni yoka rende mbeli, rende usoni. Etsikandza niwaswili daraja ndini, ridja harimwa mwaha waheze ndzaya, mwaha yokaya ngarifanyo mashuhuli ya tabu, mashuhuli ya tabu ya ntsohole, mashuhuli ya zigobo, yo nde daraja yokaya mbese ela la kekere ndo redjei harimwa e maha yapvira. Ridjoka ridje repere harimwa e hadisi yokaya tsizaye mwana hangu o mwaha wahe mashuhuli ya zigobo. Ebe nge wa muhima mdziro wahundra le twaifa lahatru la Shikomori, ukaya twaifa yokaya, e matwaifa mabani hatru, e matwaifa yatsurikaza daraja tsazila, wowo ngwatsingo ufikiri yoka laala ka wana wadjao, ngwahisi yokaya le twaifa linu ngalipvao ngao, si Komori, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, uka heni tasi radjuha, ngaredjeyo dingoni zaidi ya maha mindji yaripviro dingoni, oliyoka ibidi rende hosoni. Ebe nge e direct hangu, idje hantsi he namna inu. Ndo ukaya, sawa, sawa. Idje hantsi he namna inu. Ndo ukaya ala kulli hali. Ketsi kiasi. Yokaya e Komori, ritsodje hantsi, harimwa daraja ya maha yokaya karitsuenda hosoni, sha maha yokaya ngaredjeyo dingoni. Aibu yahe le twaifa la Komori, raili, ngwao hayi, ngwaonao ze ntsi majirani, wenda daraja yokaya ngwendao mbeli neze ntsi zahao, e ntsi ya Komori kinyume, ngaritsingo uka wa fahari, no ukaya e ntsi yahatru ngeredjeyo dingoni. Izo piya, e hatwari ihundrao, ngehundrao le twaifa, apvo ndo pvahanu ritsingo djo ndo redjei. Karina paro dja rirenge ze live zinu, rike kardo sintsindriya. E hatwari ndziro ihundrao e ranya Mkomori. E ranya Mkomori ngufuo no fuha hahudumu heni taratibu zokaya yadjihudumu, ili yadjihundre na nohindri, yadjihundre na mwamala yokaya yadjihisi yokaya pvahe yende kina uyenshi harumwa edahari rilo nayo yinu. Emasikitifu mahuu, heni gari la ndjia, la djirma, harumwa ulemengu unu, si Wakomori, ngarendo mbio hata riyatsaha. Baada rendo mbio hata riyatsaha, ngarifanyao nizo fanya hata emagari yanu, riyasisi ho masiwani. Baada yasi ho masiwani, hatwari ndziro ho kabla ngaritsingo udziha emagari yahatru, ho kabla ngaritsingo yarenga reyapveha ho makaburini. Eulo hasara ndo, eulo hasara nde raiya Mkomori, heze tabu ndziro. Heze tabu ndziro zirihundrao, si wa maraiya, ukaya ze mwamala zahatru, ngazisingo udjenda djau, watsina ukaya ngapvo mba alama yokaya ngepviriliwao. Iyo nde maana usiku wa leo, narenga shipvindi shinu, nidje nishehentsi, nambe ukaya, ala kulli hali. Ketsunika sura ya ndjema ye Komori yahatru. Ala kulli hali. Ketsunika turu ye Komori yahatru. Ukaya edahari rahondra yinu, yokaya ngaridjoka udja maudu, rezao wana, ridje rido wambiya ukaya, we huzalwa, omwaha wahe mashuhuli ya zigobo. Mashuhuli yoke période yinu, wanadamu ikao, wahafiliha neze nuzini. Wanadamu ikao, ani, wo unemesheha zaidi, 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 harumwa ndrongo makati ya mada yanu. Ukaya, okamba indrwa hula, yo uzungulia ntelele. Hukaya mapesa yazungulia ntelele. Kapvatsi hata shendao, hukaya hale, harumwa ze mashuhuli zinu. Raka uzifanya harumwa emila na ntsi yahatru, ukawona ukaya, wakaya, uka udjuwa we ihantsi entsole haho, yahe madjeleo mbali na mbali, wedjuwa ka pvala pvanu pvwa mna riali, ngorumiwe mna riali oyi, hukaya hutolwa mapesa. Leo tsi nde ntsohole, leo tsi nde zo mbe, koziliyo, entsi hashani, kapvatsi ndziya, e Komori yahatru itsokoza. Sha ye hatwari iliyo ndayi, nde ukaya hata hapvaha, eraiya Mkomori, ngedereuni. E hata hapvaha wabuhe matso, wakahelewa yokaya, emdru yakado udja ye utulize roho mbapvi, nde mdru ulo harumwa e diaspora, ngowono ukaya ngwarengao ze ndrege. Wasi Komori, tsi ukaya wo ngwasi wadje wafanye mashuhuli. Sha ngwasi hao wadje wake wadai yokaya, angebidi mwana Mkomori yahundre mbe ndru yale. Leo wasi hawamba wasi harumwa mashuhuli. Watsindzize nawili zahao. Wasi ho harali zwi 200 hata harali zwi 300 ya nawili. Eka mtsoneka yapvo, apvo lila twaifa liheya shani. Wala wandru mwaka, mkauwalewa yokaya, maudu, eni zidjo hudja, ngwadjo uriredjei, wazingamanyiwa, wazingamanyiha. Ngamwimao mwowe, au ngamwimao mzidu watriya harumwa shani na taabu na mashaka. Epvenge, tsirenge shabaha shinu. Nidje harumwa e live yinu. Nishemeza hadjikuyu. Yokaya, e pvanu ngamwono nayi au ngarono nayi. Pvanu ngamwonao sha ngamdjitao uka kamtsuona, Mnyezi Mungu ngudjo mlipvani heni ya hanu. Okaya, ntsuelewa e daraja yokaya, ala kulli hali. Leo, e makati yanu, si uka harumwa sakara ya mnomba hindru, rika harumwa sakara ya uzina, ha furaha. Leo e daraja rahundra, mdru ngutso zina ha kaidi na itikadi, sha mdru katsu zina uka pvala mdru nguzina uka yaone furaha. Kamtsudjirande konti yoka pvanu haka Mnyezi Mungu, le twaifa lahatru lisalireme pvayi ngilo mba pvanu pvwadziro, ngilo harumwa usongefu. Owenyi, yokaya, riauni le twaifa mba. Owenyi wauni le twaifa, tsika uamini yoka ndasi. Tsika uamini yoka ndasi, yoka si nde rilo harumwa ezango. Tsika uamini yoka ndasi, yoka sisi nde wanyi ushemeza. Mbwadjina kana udjuwa hashemeze he place yahatru. Ukaya, ridjo amba ukaya, mdru fulani ngudjo shemeza, ulo harumwa yezi fulani, hadjo shemeza, ili yahundre shawiri. Yetsi nde djo ritsa she shawiri, oka inu nge mwaranjeo. Yetsi nde djo ritsa she shawiri, oka heli rienshiyo inu, nge yaranjeo ola mdru ulo pvala. Nge yaranjeo ola yapvira pvala. Ya heze ntsi inu shani, yatsonga entsi inu rawaswili daraja inu, yokaya ala kulli hali, e Komori en 2022, yokaya ngaridjihisiyo yoka si mwongoni mwa ze ntsi zilo huru, Rarenge tsi bahi randja harumwa tarehi, yokaya wa mwando harumwa dunia. Yokaya wandru wawana na mbeberu. Warenge uhuru watsino kapvatsi hadamu. Yotsokaya ala kulli hali, karidjaonesa ye maturité yahatru kasi wanadamu rilo na maarifa. Yokaya rifanya zila, oho udjizi, no usaidizi wa Mnyezi Mungu, nge bidi pvatsu rikena le djumbiso linu, rishinde rifanye taratibu, ili rivirilie amani yinu, e Komori yinu yeshindro. Sha kinyume yapvo ngasi djumwa tsimba entsi inu magali, ngasi djumwa itsimbi ya makufuru, ili e Komori yahatru yenshi harumwa tabu na shida. Nyinyi mdje mke djumwa uprofite ze bien zahe Komori, era nya Mkomori yarehane ntsi. Karina uzio dja pvanu remwambiyani. Yokaya, ngasi pvanu, ngaridjo do mhani mo zitswani. Hwende le twaifa lahatru libuhe wandru yokaya, waende wadjidailie ze haki zahao, zeno zinu zibadili, inshallah. Ala kulli hali, wananyasi, ridjuwao yokaya, eka idja daraja yeheli inu, mndru ngono daraja ne mbiyo yafanye mashuhuli, harumwa wakati yokaya, kuna kaudjo pvwe mkate ya gudugudu, hoka umndru upvaha ntsohole. Kuna kaudjuwa urendedje, ufanye shira, sho ufanya umkate, uka ngaridjo ka wandru ufanya mafura. Hata isho ngamwamini yoka shihashani. Yo alama rimonesao ni yokaya. Eka ngapvo mashuhuli kapvatsi zikaango, apvo iyo tsi shuhuli ya mila na ntsi ya hatru hula, hatru hula. No apvo eshe kango isho shofanywa ha mafura. Daraja indrini udjoka utowa rali zwi ziraru. Uhule bido, au zwi zine. Uhule bido la mafura wende wafanye kango. Ili utriye maruru harumwa hindrini, harumwa ye shuhuli yaho. Waamini uka ngwandzo ifanye. Daraja indrini ala kulli hali. Yokaya leo ngariwaswilishianao daraja heli inu. Ike mwanadamu kadjuwambo ka, eka omwando nda unu mimi epvenge, mi ngamziyo ye mashuhuli yanu. Niziye hata daraja indru djina rione ka Mngu udjo rehaulia, yentsi, itsoredjei omba pvanu ya heli yakaya, nge wakati ula ritsoredjei harumwa ze sakara. Sha mwanadamu ngwendo mbiyo, uke mndru yokaya ala kulli hali, uke kuhisi hatwari ya undra ne le twaifa lahaho, ike kuhisi yoka le twaifa linu ngilo zangoni, sha wende mbiyo daraja tsazila, yokaya utsonyamiza djele gondzi, ngo ufo, ngo angamiyo, ngo vuliho, kutsona umvuri ula, sha umuhimu haho, unyamize hata pvala ngotsonde wadjisengamani. No, karina upva nafasi ze habari izo. Ngaritso adjo do ha pvanu. Reshelezizana. Relewa ukaya, e Komori ntsi nde heli yakaya. Étape rienshiyo inu zinu étape rapvira hale. Hukaya mziredjezo. Wazee wahatru harumwa etarehi ya mzalihaniho yahawo. Wo wazee uka uhamba wazalwa emakati hele furiapa. Rizalwa wakati waheze ndrovi, ezikame. Leo ngaridjawo edaraja inu yoka leo wana riwazao wanu, ngaridjoka udja pvaru do wafumba uka riwazaya harumwa emakati wakadoka emashuhuli ya zigobo. Aibu ya hele twaifa la Komori. Tsi aibu ya wao warumiao entsi yo heli iyo, oka izo ndizo wazandzao, oka ngwatsungo wandza. Ngwaelewa oka, eni wakati le twaifa lindidjo pvona, apvo ze nafasi. Omfereji, ze tiyo za buliyo warenga oze mali, kwana paro shinda wazihundre. Ngwadjo hele oka ngwadjo kana susi ya twaifa emakati yao. Na izo tsi nde ze susi zahao. Ze susi zahao, wahadaye le twaifa. Ze susi zahao, warenge wa Komori, wawarende malaba. Masewe ya wandru, wawasindihe, magondzi na mtrende bo magondzi. Mwende mwaritumie mapesa za haramu, ritsodo renga redjeza harumwa ze konti zahatru, remwona ni malaba. Aibu ya hele twaifa la Komori. E aibu yahaho, bo twaifa. Bo raiya haswa raiya, uamini yokaya, we shababi, wadjuhandza uyenshi myenshi mwema. We shababi, wadjuhandza pvwake mabadiliho harumwa emasiwa yahatru. Mwendo hama nda unu, yokaya, leo, kapvatsi hata shitsiyo. Ba hata wala magari ya kifahari na trende na zamba pvanu yoka, heni Mkomori ngwandzo yaonde taratibu yoka, mongoni mwa surprise ngaresheleao tarehi yahe emburu yakado rewa radodja reremwa mabishi hwina, bahe wadjeni wadodja apvo handani. Wado shangaya, baada wadja wa découvre ntsi ila, wahundre magari ya vau, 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 yalo ho kapitali. Ani waka udjumwa shangaya. Bahi aibu ya mwanadamu yokaya, hwende mbiyo. Hutowa ze mali zaho, uhulu gari djema, udje udjiviwe, ngodjo ka udja pvo, ngodjo ka ndo enga mafura ndzungu. Enda enge mafura ndzungu, ndo tsa ugarini ili we zunguliya. Umenye le gari lahaho. Ila mbado zadja iyo ngaridjo ka ngwafanyo ze trafiki. Ili waonde taratibu watsonda mapesa ya haramu. Ono, walitriya mafura ndzungu, walibihanya no bihanye magari yahatru ngahao shani. Eka hundru wemba mafura ndzungu yo huitriya, husiho ndziani, le gari laho langa lizingamanyihao, hoka ngolidungo na ipvandre sha pare. Hudu henda no kaza ipine. Oli oka udjo fanya dakika 10 ya ndziya, ngwendo wafanye zilera 4 za ndziya. Izo piya e raiya mkomori hanyamiza. Katsutsaha zidjuwe. Omuhimu, ngami djele gondzi, ngami pvanu, ngamtsodjo dore mwana wamba trende. Epvenge, ile tanga yokaya, heni wakati ritsodo haitswani harumwa habari hamada zinu. Remredjeyini, yokaya, eka ngapvo wanadamu wasimbishiyao she dhihaka shinu, ngapvo si wanadamu kwa ala kulli hali, ze ndrongoo zinu ngazirihozao. Eshawiri yaheze ndrongoo zinu hata zibadili ndri ndo tsodo zamba, karina paro ziyo zamba. Heni wakati sitsodjo dja pvanu. Retale dzitso lahatru. Refikiri ze habari zinu. Rihundre taratibu yokaya ala kulli hali nge bidi ze ndrongoo zinu zibadili. Rihundre wandru wadjo adili entsi inu. Rihundre wandru wadjo sikina entsi inu. Rihundre wandru wadjo esheleya emaraiya. Leo, mhudumu mtsindzi biye za zihwi madjana na zihwi madjana. Mbala wana. Sha wana wala kamtsudjuwa mwawetiliya harumwa ardhwi ni rahafu yahatru ya Komori. Ardhwi yokaya hakika Mnyezi Mungu mdru yandja hula mdru tsokinaya. Kamtsudjuwa. Mwaitilila wana wao. He zadjiri. Zadjiri Komori. Le twaramu lireme haswa ndo wana. Ketsina mwana mme, mwana mme, ketsina mwana mshe. Ngasi harumwa haufu wa twama, harumwa le twaifa lahatru. Ze ndziya piya zipambanyiwa, ha tabiya ndziro. Ze ndziya piya ko mdru amba, apvanu ritsopvona. Ngasi wasongefu. Ze ndrongoo ziri zingamanya. Maesha madziro. Na umavu hasana haswatan, izo ndizo nakandza nuziwaswili. Uka imana rawaswili pvanu, ani kapvatsi mwanadamu ushukuriyo enema Mnyezi Mungu yoka harinikayo, sha ngarandzao ridiwaze Mungu, ridjitiye harimwa ndrongoo za ukaya waswi, ukaya kapvatsi mwanadamu ufanya ndrongoo yo, raidja kaya haelewa yokaya pvanu le twaifa linu, mi mwanadamu yokaya ntsuta wasali Mnyezi Mungu, sha ngamfanyo ndrongoo zokaya nende naswi Mungu no ili ndjondjwa nihundre ndrongoo. Epvenge izo piya, yo mashaka madziro, yo mitihani ya Mungu, Mungu yarifanyiyao. Yaonesa wanadamu walio na imani. Yaonesa wanadamu wandzao le twaifa linu ha lillahi. Walandzao watsulandziza ndrongoo. Bahi ngari aminiyo wanadamu wandzao le twaifa linu. Ndo wanadamu wadjoka uhima. Wadofikiri, watsulala wadjaruku. Homba pvanu we Komori yawaswili. Komori waswili mba pvanu pvwayi. Ntsuwa mianda ya buba, ze ruku zangu ziroha. Djumwa tsofikiri, epvanu ngari waswili daraja inu za barinde, za bari ya Komori, ani, rilipvwao daraja hama nde ya kusudiya linu, yokaya ritsorendo wandru watso hindru, pvatsu si twaifa ndizo ritsozikubali, ritso ledjeza ndizo wandru wanu watsorenda ndo, watso hindru heli. Ze ndziya za Komori. Ngarizidjuwa ukaya ye diaspora nyi nde mzifanyao. Ukaya, ikarendo esheleya. Wakati wakaya ze activité munu, za twarabu na izo. Wanadamu ngwendo mbio waremeze twarabu, ili wende watreze ndziya. Ushahidi, ngapvo mahala, yoka huka huda bwana mba goudron, ze goudron izo zanulwa. Na mwende Hamahame, apvo rilo Hamahame. Mwende mwandise rangu Ngole. Hata usiha nda hupvini usa wela Hamahame. Apvo pvwaka pvwada bwamba goudron. Bahi ye goudron yo yanulwa, pvwatilwa ye kombe sheu, he mapatriote wanda hupvini wa Ngole ne Hamahame. Ono. Ne maraiya wao ndo watsingo udjiha hamwa, he mafura hao. E maraiya wao ngwatsoambo ka she si wanadamu kana rende radjihande he mafura hatru. Rele kondo hondo, hata ze ntsahi ngarendo daraja uka karutsuzi tsaho poubelle. Karutsu pveho kurani hula Komori, uka hula karidjahana poubelle. Sha hata ze ntsahi ngaritso uzirenga, ili rendza rizidjuwe tamu, no itsitsoka bahi ala kulli hali. Midji mindji, yokaya, wakaya mbapvi za goudron izo, wazanuwa, ngwazitriyao, ngala omdjini hatru Seleani. Haridjuwa we djitihadi waifanya rangu Salimani hata Seleani. Ngarionao izo mdjini hatru Buhuni, mdji mtukufu wazifanya. Wandisa rangu pvo station ya Sufamuri. Hata ngwasao Buhuni. Ngwadjoka urenga hata waswili Seleani. Warudi warenge hata waswili Wela. Ehe, yapvo ndrongoo hama nda izo twaifa la Komori. Ngamdjoka uona kaya madhwalimu wao. Wowo kwanaka uona haya, uka wotsi wanadamu waono hande mana rawaswili pvanu. Ngwadjoka udja watembelee midji yahatru. Ndizo wasubuti wabaliye jirofari wandjiye harimwa emidji yahatru, na wawawa, warwariye ze pare, rizifanya wa ufahari wa kihatru. Wo wanadamu uka ngwao mieux placés, uka washinde wasailiye ze ndziya za Komori heni mbapvanu watrilwa mba ndziya idjo ustahiki, yoka ifanye maha 10 ya ndziya. Ikomori itsovumwa mbapvi, hagapva dziro, liremao, emaraiya, olanga ngwangamiyao, hasibabu ndele gapva litrilwa omo ndziyani mula. Leo hao, ngapvo opepwe, magari ngapvirao, pvo le gapva langa lemenya olanga. Na apvo ngamdjihadao. Na apvo ngamdjihadao mwenda harimwa ye duniya. Nganyina ze discours zahanyu, ngamdjitriyao ukaya ngamwambao ndrongoo za ze pollution heli e duniya yamenyeha harimwa ulanga. No apvo nyinyi nde mwadja mmenya wo ulanga wa Komori. Epvenge, iyo nde message yahangu naka muhimu, nipvehe, nindjiye harimwa mna live woyi, nehentsi oshahidi, uka ngari amini ukaya, unu ushahidi wa hini mdzima ndasi. Emakaulu yahatru yanu piya, zinu ngazidjo kenda zake ushahidi maudu, uka ngari amini ukaya, eza djana, owazee wahatru. Salamu mtukufu Hadji Mbaye Swalihi. Owazee wahatru ikao ngari aminiyo, yokaya wapviri, wahantsi ze tarehi. Ze tarehi ho zikantsi. Ngizo shiba, ngizo yapvo. Heni wakati ngazirundumwao hama ndapva hazi ola wanadamu waesha we karne inu. Bahi ngari aminiyo ka maudu, emakaulu yanu, heni mdzima ndasi, ngadjo rundumwa. Eka idja kaulu ya wanadamu yokaya, ngwahisi yoka wanadamu waka usikina le twaifa, e génération zidjao, ngwadjo do buhure emakaulu yahatru. Eka idja daraja uka wanadamu waka pvala, waka uteza sheri le twaifa, ngari aminiyo ukaya, e génération wadjao, ngwadjo do buhuri. Ngwadjo do buhuri e makaulu yahatru yanu. Epvenge, do redjeyi pvanu. Zinu ngaziholao zibaki pvanu. Rionese wanadamu wandzao entsi yahatru. Rionese wanadamu walio ne rubia za entsi yahatru. Yokaya eranya mkomori, ndini udjoka ushinda umaizi, welewe, yokaya zanu zinu wenga we harumwa zango zidziro. Ndini udjoka ushinda umaizi, welewe uka zanu zinu alhaka Mungu, ze tabu ziremao ngazuredjeyiyo. Kazuredjeyi mndru katsi ndawe. Alaikum salam, Burhan, Mkazivili. Ono, karitsuredjeyi mndru katsi ndawe. Riredjeyi emaha zaidi ya ripvira ho dingoni, ukaya pvanu apvaha, ngasi ye mwaha wahe mashuhuli ya igobo, yo apvaha ndo mwaha rasa, ndo mwaha unu, risa ruholo djau, djapvo djana, rado amba ndo mwaha waheze mbe, no mwaha wahe mafenesi, no mwaha wahe mafriapa, leo ridja dahari ya 2022, yokaya ngaridje, yokaya ndo mwaha wahe mashuhuli ya igobo, oka kopvo mashuhuli hapvamba hindru. Kopvo mashuhuli, yokaya yatsindze mbe, hatsindzi mbe. Mapesa ngwendo. Baada mapesa ngwendo, tsuka ya mapesa yala, yala mapesa yokaya yarengwa, yende yafanye zila développement za mdji, raka rika uzifanya. Sha nga yarengwao. Ndini dahupvi ridjoka ushinda riparise mna djuna wantsohole. Rimhule harali zihwi zitsanu. Apvo ze mali zila piya ngasi woredjeyi harimwa mseto heli. Epvenge yo aibu yahaho. Bo raiya warendwa Gondzi. Bo raiya warendwa Mtwana. Rangu pvala hata pvanu, inu karitsi maha yokasi watwana, sha inu maha yokaya wanadamu wake wongwana. Inu maha yokaya wanadamu wake wasubuti, wokaya wadailiye ungwana wahao, upepeye harumwa ye dunia, inshallah. Epvenge hata mpaka ndapvo, mi kandza ze video zangu zikende haku, ngamkazo yapvo. Ngarudjo onana ha mlendje, inshallah. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya e makaulu yanu ya nosi zenu uruzuna wa Komori, mapatriote ikao ngari aminio ukaya ngasi djumwa wana ze mbwana zinu, nano wanadamu kara, hakwadja ele, waungwelewa, usha warenge maski, hamba pvza faida fulani, wende daraja, e masibabu wale onayo, ya roho mwe zitswani, waelewe ukaya zanu zinu pia si ngasi harumwa hatwari, epvenge hata mpaka ndapvo, ngarudjo onana harumwa epindi sha sa tsena, inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam.